guys, good morning and welcome back to my new vlog. So guys, hinkhe haino hai jotono khabai hani channel o lamsogo, hinkhe bahai wngbaikha norokni Poila Boisak, bahai katibaikha. Ani khai belai no chaliya, ani logi logi ani family rokni bo chaliya Poila Boisak, borok entertainment khaimaliya, enjoy khaimaliya Poila Boisago ani bagwi. Hinkhe tamsani ani sak khe ang tabuk koyekta video ani sakni khobor rok sajakno. Jara ani best follower rok borok to sai mano, hinkhe sai mankha na, hinkhe ani sak khe tabuk kisa belai no chaya, ha bagwi nai. Baro tongphuru bo ahai rok no wngo, hinkhe nogo phaibo abo hai nukha na ma, abo bagwi nai ahai nugwi nai bo boni bagwi ma thangkha, bo twlang thangkha, bwsai bo tongo logi, hinkhe twlang thangkha hospital o chini parani, hinkhe ang to ekta personal doctor bai naijagwi tongo, private, hinkhe boni bithi rok chai tongo, hinkhe aro thangwi nai doctor no sakha ang boni medicine rok chai tongo kaisa doctor ni hinwi, hinkhe bo doctor rok naikha o bithi rok no, hinkhe bo uanajakha aswk bithi, mane o bithi no chwng besi rok riya, hinkhe ano aswk kwbangma rio hinwi uanajakha. Kono ekta karon tongwi no rikhana hinwi borok sakha, tang hinkhe o doctor senior borok ni theka belai no borok sinio, hinkhe tokon ano sakha, hinkhe tamoni bagwi hai rok wng rok hinwi o tablet rok khaimani, use khaimani bagwi da wngna tamoni bagwi wng hinwi kaham khe teisa treatment khlai di hinwi sakha. Kaham khe teisa naijak di hinwi sakha, hinkhe tarpore borok sakha, tini horsani bagwi borok ano torok di hinwi admit, hinkhe ang sakha, okay hinwi, hinkhe ani ama songbo sao kisa saline rok nathang, sak rok chajak thang hinwi abo bagwi torok kha. Hinkhe doctor bo kaham no, chini parani doctor bo, chini parani hospital ni ta, hinkhe ani sago vitamin ekdom kom, hinkhe thirok to kwrwi no, hinkhe tarpore koyekta, tai hinai problem rok nukjakjak soriro, hinkhe aboni treatment choli tongo, hinkhe tarpore bo chini parani hospital doctor koyekta vitamin ni bagwi ano admission narikha, saline teline rokni bagwi nai. Hinkhe vitamin ni bagwi belai no injection rijakha chaita yang bai yang bai, khichlango, hinkhe belai no kosto mankha. Ang khe injection no belai no kirio, hinkhe dub dub nugo belai no injection rok. Hinkhe horsa tongkha aro, tongwi pai next day no morning time o 7ta o phaikha nogo, 7ta o ya, sorry, 9ta bajkha na, 9ta o nogo phaikha. Nogo phainai tamo nai ama kabui tongkha. Ama ani bagwi belai kabjak, hinkhe babuno phone khai sakha, babu kabjak, hinkhe nogo ang happy jotono khusi khalai maliya ani bagwi, hinkhe tokon kisa songkha chakha. Norok bai o video no kisa share khalai, no besi video rok khalai maliya ang, khao khalai liya, abo bagwi no khalai liya. So guys, hinkhe follow khlai di ani video no first to last kisa, besi ya, besi share khalai liya, tang hinkhe niyom mote simi kisa video upload khlai ano aswk no. So guys, hinkhe ani vlog rok chajagwi tongkha, hinkhe next vlog rok nainani bagwi ani channel no subscribe khainai, support khaidi, follow khaidi vlog rok no. So guys, hinkhe Poila Boisak ni dino ang nogo phaikha phungni 9ta o. Guys, tabuk bo thana nai chwng nogo. Yang bi jam komi tok bahang saya. Sorir obostha kharap to video sare na. Phai phai di boro mai chana achukha ani masong, hinkhe ama rwngwi tongo ano mai chaphaidi chaphaidi hinwi, ang khai chana muchungya, hinkhe tarpore nokhorkha chana hinwi ang bo kisa. Songmani chamani kunu video rok khaijak liya, hinkhe oro ang sanani bagwi bo kaham khe sajagwi najakya, haino achukha borok jaga khe nakha. Guys, chwng tabuk mai chanai tongo. Misti, misti bo tongo. Abo misti kwchak, bumung khe Mohoni mon, obo Monmohon. Misti kosom jat hino chwng Tiprasa kok bai hwnkhe. Abo khai Poila Boisak bai tongkha. Hindi bai hino Monmohon. Guys, hinkhe tini khe mas puilani chamung. Tini mas puilani chamung no. Item nai bini. Poila Boisak ni bagwi chwng tini chalaikha. Sab sabo tam chakha Poila Boisak dino. Ano photo rohor de. 9862818326 WhatsApp number. Hinkhe eko chini mai mui tini mo chamung. Oro tongo gudok, pun bahan. Tamo kwbangma. Bahai khe tamo. Ah, pun bukul. Pun bukul. Pun bukul mose. Ah, bopor. Ah, bopor baja. Wak bahan. Te aro der somos deng. Aboni tini chamung. So guys, hinkhe chama video rok se khlaliya, tang hinkhe ani sak rok bo chaya bagwi, hinkhe chai rok phunugwi maliya, hinkhe tabuk mai chabai kisa chai tongo misti. Ani ama tei ani bwsai khe khali kutugo chadi chadi hinwi, chaya bagwi hai wngkha hinwi, hinkhe kisa kheno thalik rwphai no, dudh rwphai no, hai chajaknai manwi kisa kheno ri rwphai no borok hinkhe Ang hinkhe chana muchungya, chaibo maya bagwi nai. Jang nai bwslai bo kisa kwsa rok khai tongkha ani. Mai rwchai paite kote bajikha sarungni 3ta, hinkhe tabuk nugwi tongo ang drink, abo doctor rohormani no tak bajo 4ta, hinkhe omo nwngkha khe sakni energy rok mannai pho, mai rok chaimaya phano obo nwngkha khe kisa sak rok sokti wngnai pho. So guys, hinkhe chini nogo khe kunu phano khlaijakliya poila Boisakni, hinkhe achar rok awan rok khlaina hinwi tongmani, laru rok khlaina hinwi tongmani khlaijakya, hinkhe laru khlaina hinwi khamchi paithago phaijak, berai tongkha khlaijakya, hinkhe tabuk khlaina nai tongo omono. Ang no nai achukha, hinkhe ani loge loge ani ama, ani buphang bihik song loge rikha, hinkhe tabuk omono fry khaina kisa mixture khaina kha. Ayang khaisoni khe ang yang phaikha, momphol chanai hinwi nai, ama bai momphol chadi hinwi sai tongjakha, borok khe kutung tong chaya hinwi nai, abo khe kisa nai achukha momphol chanai hinwi nai, omo tabuk chai tongo saring sanjao kisa. Phaibai de yang. Phaibai de. Sap sap sanja phaibai de, naunai. Tabuk khe sanja jora o jaga lai momphol. So guys, tam sanai kisa awan bo chana muchungmani, hinkhe ani sak chayani bagwi nai nokni khe phano kunu phano khlai laliya, hinkhe o khamchini laddu bo ang no chana muchungo, abo bagwi nai tabuk khlaina bagwi nai achukha. Oro ama boksa rikha kwtwi, kwtwi no tabuk songnai, songwi nai bo khamchi gura no khiklainai, amo tabuk bo songwi tongo, songwi pai khlainai laddu, hinkhe ang aro kisa naiwi test khaina kha, oro wngkha hinwi nai. Hinkhe tabuk khlai tongo laddu, khamchini laddu, khamchini laru. Hinkhe ang khe belai thokjago omo. Omo kisa chai phunuknai last o, hinkhe omo salsani pore chanai ta, kisa satung rogo phwranwi nai, kisa rakha khe chai phunuknai. So guys, aboni pore khe mai chana achukha horni, oro salni muino. A baji hinkhe horo khlaikha, mui bo songkha, ang khe nai chaliya. Tarpore khe next day morning o ang nungna nai tongo omoni soup, omo tamo hin omono, Hindi bai hinkhe giloi hino, hinkhe Kokborok bai tamo hin saimanya, omo ekta bithini buduk, omo wngkha khe koyekta rog no hamo sakni bagwi, omo bui baksa sugar ni bagwi bo use khaio, baksa TB rokni bagwi bo use khaio, ang hinkhe ani liver rokni bagwi use khai tongo, hinkhe abono nungwi pai hinkhe ang tabuk mai chana achukha phungni, tini khe songkha aro. Miyani mui rok bo tongo. Tini khe songkha chakhumra bochok. Tai agura bai soltwi mui, tai miya horni mui rok mangso mui. Hinkhe aboni phungni mai chakha. So guys, iko omo khai miya khlaimani laru, ransukya kho kaham khai. Hinkhe omo tabuk satungo rwi tongnai. Kaisa chai phunukgo nokno tabuk. Thokjak ang khe belai no omo motom jago kwtwini. Khamchi gura bai khaimani miya. Norom norom se tongkho, karak karak ya kho, omo khai karak karak khe thogo. Kaisa chai phunukgano, chikon no chai phunukgano omo. Belai thokjak ang khai. Kha, hai phano omo kisa kwtwi kom nangkha. Amoni kisa khai tonmani pokjak thangkha bo. Phone phai rikha somoi ya, kok sa tei bag ri baikha. Kwtwi kisa kwbang khe sao. Thokjak, thokjak. Norok chai di, try khai di. Belai thogo laru. Agi ani amani buma ta ani nana, nana tongphuru swnam swnamwi twi phaio. Belai chalai chwng thokjago. So kaisa ani video dina chwla twi naigo. Besi video rok khai maliya sak rok twi chaya bagwi. Nini se hinjak tong nong borok bai. Jan khe choliya video khe khlai na. Hinkhe video naima jotono hambai. Next vlog rok follow khlai di. Ani channel no subscribe khainai, support khai di. So video naima jotono hambai.